Kava jak. Em pučava ma. Neso puti tano prijatno te beše paše dži ki jak, em te takjove. Ali, tari aver strana, razmislinava em vakerava, o Allahi subhanehu ve teala pretinela amenge e jagaja. I razlika tari akaja jak em e džehenemesiri jak tani 70 puti pozorali. Keda vakerava 70 puti, na mislinava ki akaja jak koja so svetinela ki momoli, nego ulema vakerena i najzorali jak ki dunjaja soj tani. Prema late merinela pe 70 puti tani pozorali. Molinava Allahe te arakhel e kale umete tari akaja jak. Allahumme amin. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahesoro rahatlako. Allahesoro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati, salavati. Salavati em selami amare mangle pejgamberese, amare mangle habibese, amare mangle Resulese Muhammedese, sallallahu alejhi ve sellem. Avdive družinaja amen šuže temaja. Tema taro džehennem. Ama šaj te vakeri pe nada e džehennemlijengiri. Neko ka pučel, pa zar o džehennemlije isi len nada? Kote ka nadinen pe nesose? Oja. O Allahi tano esavko sar so opišinela pe deka tano Rahman, miloslivo. Deka tano Rahim, deka tano somilosno. Em o Allahi tano adava kova so na hala nikasiro hako. Tari kirji, pa sa soj pobaro tari kirji. Postavinela pe pučiba, isi li manuša kola so ka oven ko džehennem, ka thavljoven? Isi li olenge nesavi nada? Oja. Manuša kola ka oven ko džehennem, kolenge ka ovel sudime te oven ko džehennemi, ki jag, ki patnja. Ama ka ine len jekh dinari imani. Na. Ako ine len ekvaš o dinari imani. Na. Ako ine len zrno sar i pčenica imani, o Allahi subhanehu ve teala ka ikali len taro džehennem, em ka čhivel len ko džennet. La havle ve la kuvvete illa billah. Oja. Adija tani nada e džehennemlijengiri kola pakjandire ko Allahi subhanehu ve teala. Ama na kerge pumaro ibadet. Ine neposlušno bašo Allahi. Ine neposlušno bašo Resule alejhi selam. Negiringe o propisija taro akava dini. Ama sepak, ine len imani sar jekh dinari, ki aver predaja vakerela, ine len imani sar ekvaš o dinari. A ki trito predaja vakerela, pa makar te ovel ine zrno tari pčenica, o najtikno zrno, ako ine len imani, o Allahi subhanehu ve teala ka ikali len taro džehennem, em ka čhivel len ko džennet. Akaja tani nada. Džanena, Manuš kobor god te pokušinel te ovel šukar verniko, desini pe te perel. Iskušibaja, nasvalipaja, nanibaja, neso puti svesno, neso puti nesvesno. Isi manuša kola pendžarena akava dini, prenesinena akava dini, međutim, ko ibadet tane daif, slaba tane. A šaj te vakerel pe deka isi len neso puti pobaro imani, pobari verba ko Allahi, nego so isi len nekoj so tano ko vaktija, ko ibadeti. Isi manuša neso puti perena ki šezda Allahese, ama neso puti na perena ki šezda. Isi nese manuša kola postinena. Isi nese manuša kola postinena, pa arakhena nesavi izreka te ciden pe taro ibadeti. Ama verba isi len, dandinena ko Allahi. Em adalese da o Resuli sallallahu alejhi ve sellem vakeri: Ka avel dive keda o Allahi subhanehu ve teala ka vakeri e melekonge: Khuven ko džehennem. Khuven ko džehennem em roden adale manušen kolaj kaj ka oljoven taro džehennem em te čhiven, vakeri, ko džennet. Melekija ka pučen e Allahe subhanehu ve teala, vakeri: Ja Allah, pa sar ka haljova len, sar ka pendžara len, jaki tano adava. Ka vakeri: Isi len imani sar jekh dinari. Isi len imani sar ekvaš o dinari. A isi len da imani sar jekh zrno. Ki aver predaja vakeri: Khuven ko džehennemi em vazden adale manušen, čhiven len ko dženneti. A keda pučlel o melekija sar ka pendžara len, ka vakeri: Isi len tragija taro abdesi. Subhanallah. A jak na tharela adala delija taro manuš, taro bedeni, kova lela abdezi olencar. Ili ka vakeri o Resuli alejhi selam, ka vakeri o Allahi melekonge: Isi len tragija tari šezda. Em adala delija nane tharde. Ama hajde te irina amen te dikha sar i tane adala manuša kola ka khuven ko džehennemi, ka thavljoven em ka ikljoven taro džehennemi. Sar desinela pe adava? Prenesini pe taro Muslim deka o Ebu Said vakergja deka o stanovnikija e džehennemesere nane, vakeri, ko džehennemi, vakeri, te meren. Meriba nane. Ama pakjan deka nane da te živinen. Lengoro stanje ka ovel asavko, ni živibasiro, a ni pa meribasiro. I otkako ka astari len i jag, sa ka tharel len. Sa. Pa duri, vakeri o Resuli alejhi selam, ka oven, vakeri, sar kjomuri kale. A ki aver predaja vakeri, sa ka oven, vakeri, tharde, ama lengoro muj, vakeri, nane te ovel thardo. Otkako ka thabljoven sar kjomuri, o Allahi subhanehu ve teala ka vakerel e melekonge: Khuven ko džehennem em ikalen adale manušen. Ka oven ikalde adala manuša, em ka oven ingarde ke dženetesere lejna. Pazinen akana. O Allahi ka vakerel e dženetlijenge: Len em čhoren pani upro lende. A ola i kale, kjumuri, thabile. Em o dženetlije ka len, vakeri, em ka frden, to jest ka čhoren pani upro lende. Sar ka čhoren pani upro lende, agjaar da, vakeri, ola povtorno ka bijangjoven, Sar so bijangjovela, vakeri, i čar tari phuv, otkako, vakeri, o bršim, vakeri, čhorgja upro lende. Subhanallah. Akala manuša ine len verba ko Allahi. Akala manuša ine len tragja taro abdezi. Ine len da neso puti tragja tari šezda da. Em otkako dženetlije ka čhoren lenge pani. Em akala manuša ka niknonen, znači ka niknoven sar so niknola, sar so bajrola i čar tari phuv, otkako bršim, vakeri, sapakergja len. Em ka oven len, vakeri, nesave tragja ka oven len, vakeri. Ka vakeri o Resuli alejhi selam, adala, vakeri, ka oven len, vakeri, sar e searir. Keda šungje o Resul, keda šungje o sahabija deka ka ovel asavke manuša kola ka ikloven taro džehenemi, ka čhiven pe ko dženeti, ka čhorel pe lenge dženetesere pani, to jest dženetesoro pani, ka ovel upro lende, vakeri, čhordo, em ola ka bijangjoven, ko dženeti ka bijangjoven, em o Resuli alejhi selam ka vakeri, em ola ka oven, vakeri, searir. Vakeri, ja Resulullah, so i adava searir? Ka vakeri, adala tane isto, vakeri, sar manuša, vakeri, kola ki dunjaja isi len, vakeri, bubulice ili nesavi mahana, vakeri, ki koža. Em agjaar da, vakeri, ola ka pendžargjoven da, vakeri, ko dženeti. Em adalese da o dženetlije asavke manušen ka vakeri lenge akale o džehenemlije. Pazinen. Adala manuša so ka oven ikalde taro džehennem. Em kola ka oven ko džennet. O dženetlije olenge ka vakeren eke tane o džehenemlije. Adalese sose, iako tane ko džennet, ka oven len nesavi traga, ka oven sar jekh manuš ki dunja, kova so vakeri o Resuli alejhi selam searir, znači ka oven len sar kova tano pendžardo sar manuš kova isi le bubulice ili nesavi mahana, asavke akala manuša ka pendžargjoven deka taro džehenemi ine ikalde, em deka tane ko džennet čhivde. Spomningjam deka o Allahi subhanehu ve teala ka ikalel nese manušen taro džehennem, em ka čhivel len ko džennet. Jekh dive setinava ma ko jekh interesno hadisi kova prenesena le Abdullah ibn Mesud. O Abdullah ibn Mesud prenesinela deka o Resuli alejhi selam jekh dive vakerela pire sahabenge: Mange tano pokažime o posledno manuš so ka iklol taro džehennem, em o posledno manuš so ka khuvel ko džennet. O sahabija radoznala. Pa o Resuli alejhi selam ka vakeri: O posledno manuš so ka iklol taro džehennem, ka iklol, vakeri, sar puzindoj ka iklol. Em ka ovel lese naredime tari strana Allahesiri subhanehu ve teala lafensar, em khuv akana ko džennet. Akava manuš ka džal ko džennet, ka dikhel deka tano prepherdo, em ka obratinel pe Allahese e lafensar: Allah, o dženeti tano prepherdo, mange than nane. O Allahi subhanehu ve teala ka vakeri lese: Khuv, khuv andre. Isi tuke than sar celo dunjaja, em panda 10 puti poviše. Akava manuš nane te verujnel ke Allahesere lafi, em ka vakerel lese, obratinela pe e Allahese: Allah, pa tu injan o gospodari e svetongoro. Zar khelea tuke mancar? Em o Resuli alejhi selam keda vakergja akava lafi, deka o džehennemlija so ka khuvel ko dženneti, em keda ka vakeri lese o Allahi: Tuke isi than adari sar i dunjaja, em sar panda 10 puti pobut tari dunjaja, o manuš obratinela pe Allahese, vakerela: Allah, tu injan o gospodari e svetongoro. Zar khelea tuke mancar? O Resuli alejhi selam asandilo, vakeri, Pa keda asandiro duri dikhlja pe lesere umnakija ili kutnakija, so phena palo ne danda. Kobor e Allahesero milost tano baro, pazinen. Keraja lafi taro posledno manuš so ka khuvel ko džennet. Isi le sar i dujnaja, em panda 10 puti pobut tari dujnaja. Ki slično verzija. Ki slično verzija, ki tani verzija taro Abdullah ibn Mesud, radijallahu anhu. Ki slično verzija. Prenesinela pe isto taro Abdullah ibn Mesud, deka o posledno manuš so ka ikljovel taro džehenemi, em keda ka nakhel vakeri, ka nakhel vakeri taro jekh palmino steblo, e ka zahvalini pe Allahese subhanehu ve teala, em palo adava vakeri ka dikhel vakeri jekh steblo. Kaš. Ka obratini pe Allahese lafencar: Allah, ka muke ma li vakeri te džav teli der akava kaš, te odmorinav vakeri em te pijav vakeri pani em te bešav teli lesiri senka. O Allahi subhanehu ve teala ka vakeri lese: Ako dingjum tu vakeri te beše vakeri ko akava than vakeri, te na rode mandar vakeri pobut? Vakerela: Na. Eke me dava tu vakeri lafi. Dela lafi Allahese, deka otkako ka čhivel pe teli senka taro akava kaš, nane ništo aver te rodel. Džala akava manuš teli akava kaš, pijela o pani, odmorinela pe, ama pokažinela pe lese akana jekh aver dujto kaš. Keda dikhela, našti ama taro lesoro nefsi, strasti, merako, pa vakeri Allahese, obratinela pe: Allah, ka dozvoline li mange te džav vakeri ko dujto kaš, te bešav te odmorinav em te pijav vakeri olestar pani? Ka vakeri: Pa nali vakergjan mange deka lafi da dingjan, obetingjan deka nane put te rode ništo pobut osven akava? Eke vakeri, dava tu lafi vakeri, otkako ka džav ko dujto kaš vakeri, nane ništo te rodav tutar. Em o Allahi subhanehu ve teala akava isto obetinela lese, em isto ispuninela te bešel ko akava kaš. Ama palo adava keda dikhela panda jekh kaš, ama adava i tano već ko udara e džennetesero, vakerela: Allah, ka dozvoline li mange te avav barem dži ko udara taro akava kaš, taro akava džennet, te šaj te dikhav akava kaš? Em o Allahi subhanehu ve teala obratinela pe, vakeri lese: Obetingjan deka ništo nane te rode. Eke, dozvolin mange vakeri dži ko udara em više ništo nane te rodav. Em o Allahi subhanehu ve teala vakerela lese: Khuv. Khuv andre vakeri. Sa akava vakeri tiro. Em zabeležinela pe akana ki verzija deka obratinela pe povtorno manuš e Allahese, vakerela: Allah, pa tu injan o gospodari sa e svetongoro, zar kelea tuke mancar? Em vakeri o Resuli alejhi selam asandilo, pa duri so dikhlja pe lesere kutnakija, umnakija, sar mangena te vakeren, taro Resuli alejhi selam. Razmislingjen li koj tano sebepi bašo esavko stanje kale džehennemlijengoro, kova ka ikljoven taro džehennemi hem ka khuven ko džennet, koj tano sebepi? Dikhen, vakeri o Resuli alejhi selam, sallallahu alejhi ve sellem, deka o Allahi ka subhanehu ve teala mangela te kurtalinel, sigurno ka kurtalinel. Em adalese tano o džehennem ko stepenija. Ali kas o Allahi subhanehu ve teala ka mangel te ačhol večito ko džehennem, sigurno ka ačhol. Akija nada so spomningjum la ko početak taro nasihat tano sebepi pošto Allahi subhanehu ve teala dingja e Resulese alejhi selam te ovel šefat. A šefat tano te ovel posredniko maškaro lesiro ummeti em maškaro Allahi subhanehu ve teala. Sar so vakeri: Allah, sebepi miro, em o Allah prifatinela adava. Džanena, amen ko prethodna nekobor dersija spomningjam adava deka o Resuli alejhi selam keda ka Vakerel: Akava tano miro umeti, isto te ovel mancar ko dženeti. So vakerel lese o Allahi subhanehu ve teala? Vakerel lese: O Muhammed, tu na džanea so kergja tiro umeti palo tute. Kerela pe lafi bašo ko terdiba ko sudno dive. Ka vakeri: Akava da tano miro umeti. Pa duri nekas ka pendžarel da. Allahi ka vakerel lese: O Muhammed, tu na džanea so kerge akala umeti palo tiro meriba, palo tiro preseliba. Ali sepak, ine len dar taro Allahi subhanehu ve teala. Pele ki šezda, lele abdezi, vakerge: La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Vakerge. Ena, setina ma ko interesno hadisi taro Resuli alejhi selam, prenesini le o Ebu Hurejra. Jekh dive o Ebu Hurejra pučela e pejgambere sallallahu alejhi ve sellem, vakeri: Ja Muhammed, ja Resulullah, o tu Allahesoro poslaniko, kase, vakeri, najviše ka pomožinel to šefatluko? Pazinen akana. Kase najviše ka pomožinel to posredništvo? Ili, hajde formulirina le aver čhane. Kas najviše ka pomožine ko sudno dive? O Resul alejhi selam ka vakeri, najviše, prvo vakergja lese, vakeri, me mislum, vakeri, Ebu Hurejra, ke niko nane te pučel ma, vakeri, akava pučiba. Ama ka vakerav tuke. Najviše so ka pomožinel miro šefatluko, miro posredništvo tano, vakeri, e dale manušenge kola so vakerge la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Adala manuša kola pakjana ko Allahi, e pakjandile, vakeri, mande. E akana manuša inam, desinela pe te pera nesavo puti, bašo amaro neposlušnost isi amen kazna, ama nadinaja amen ko šefatluko taro Resuli sallallahu alejhi ve sellem. Em adalese da vakerela pe deka sebepi so džehennemlije ka ikljoven em ka khuven ke dženetesere lenja em ka oven dženetesere pajnea čhorde upro lende, tano sebepi so o Resuli alejhi selam ka zauzimini pe e dale manušenge kola so pele nekad ki šezda e Allahese, kola so lele abdezi, kova ine len nek troška imani, em adava tano znako deka o Allahi subhanehu ve teala na hala nikasiro hako. Nikasiro hako. Pa andi pa e dale manušengoro. Dikhen, amen ko nekobor derse spomningjam deka o islami ko 73 grupe ka delinel pe, normalno kana kola 73 grupe deka isi amen različito mesele. Akala hadise tane verodostojno taro akaja tema, prenesena le Ebu Hurejra, arakhljona ko Muslim, arakhljona ki Buhari, arakhljona, međutim, isi amen mišljenja, sar so i, na primer, taro havaridžije, taro mutezilije, isi amen taro murdžije, kola vakerena deka o Resuli alejhi selam nane te ovel le e džehennemlinge posredništvo. Deka nane te ovel. Znači, mora te vakera adava rastavi, sose manga te ovel informativno o nasihatija. Em uvek šaj zapazingen deka uvek ako isi ma na raspolaganje poviše mišljenje, deka adava me prenesinava le tumenge, sepak o Allahi subhanehu ve teala najšukar džanela, međutim, o stavi taro ehli sunne vel džema. Znači, amaro stavi tano deka o Resuli alejhi selam pire umetese ikljola šefatluko, ikljola posredništvo. Em isto adala manuša kola ine len manjkavost ko imani, ine len slabost ko imani. Znači, o ehli sunne vel džema tano ko jednoglasno stavi deka o Resuli alejhi selam deka olenge da ka ikljol šefatluko. Grupe taro islami negirinena adava. Međutim, na sminaja te bistra so vakerena ulema baše kuransko ajeti kova arakhlo ki suretu Ez-Zumer, keda o Allahi subhanehu ve teala obratinela pe grešnikonge. Ili obratinela pe adale manušenge kola so vakerena: Ah, mange oprost nane. Ama hala le o gjunahi andral. Ov vakerela, me džanava deka o Allahi, i me ine ma asavko slučaj. I phral vakergja mange jekh piri tajna, i vakerela, me džanava deka o Allahi mange nane nikogaš te oprostinel. Pa šun le, sose nane te oprostinel? Pa tu džane li, vakerela, deka o Allah tano miloslivo, Allah tano somilosno, Allah mangel, ov i tano Gafuru Rahim, nane so na oprostinela, vakerava. Znači, iskren samo, tu treba te pokajne tu bašo tiro gjunahi. Vakerela, na. Mange, vakerela, o Allahi nane te oprostini, em ka vakerav tuke, vakeri, sose. Em vakergja mange te vakerav jekh tiri piri tajna kova garavela la celo životo peja. I otkako šungjum adava, phengjum, oja, gjunahi tano, nepravda i tano, pharipa i tano. Ama džanea so vakerava rahmet? Vakeri, so be, Muhammed? Mange vakeri. Vakerava, dikh, me dikhava, vakerava, znakja taro Allahesoro rahmet upro tute. Ov baš čudingja pe, vakerela, sar, so dikhe? Vakerava, tu kergjan gjunahi. Ine tu smelost em kalbi, sila te vakere le mange adava. Ama dikh, vakerava, te kere gjunahi em te na steginel to kalbi, šaj te vakerav deka tano gjunahi. Ama dikh, tu kergjan gjunahi, vakergjan mange to gjunahi, ama to kalbi nane rahati. Steginela tu. Em pale mirinea tu e lafencar ko Allahi keda vakerea, o Allah mange nane te oprostinel, na, naprotiv. O Allahi tano adava kova mangela te oprostinel. Osobeno kako jekh manuš kergja nesavo gjunahi, pokajinela pe adale gjunahese, stegini lesoro kalbi, lesoro kolin steginela pe. Valjani samo te vakere, ja Rab, oprostin mange. Znači, imani isi tu, verba isi tu, pakjajba isi tu pro Allahi. Em e Allahesoro rahmet tano but pobaro nego tiro gjunahi. Em adalese o stavi taro Ehli Sunne vel Džema vakeri deka o Allahi vakerela: O tumen, o robija mire, obratinela pes amenge. Kova, vakeri, grešingen korkori upro tumende, vakeri, ma našalen nikako i nada ko miro milost. La havle ve la kuvvete illa billah. Ma našalen. Kergjen gjunahi, roden oprost. Kergjen gjunahi, steginela tumen ko kalbi, roden istigfari. Ništo na koštini te vazdel manuš pe vasta i te vakerel: Ja Rab, ako tu na oprostinea mange, čačutnese nane koj te oprostini mange. Kergjum gjunahi svesno ili kergjum gjunahi nesvesno, mo kalbi nane rahati. Roden. O Allahi tano adava kova so mangela tumen te roden. Em sa dok steginela pe tumaro kalbi bašo nesavo gjunahi, džanen deka te tano znakija. Adava išareti deka o Allahi panda i miloslivo tumenca. Molinava Allahe subhanehu ve teala te na ova tari akaja grupa. Molinava Allahe subhanehu ve teala te ova tari grupa koja direktno ka khol ko dženeti. Na te osetinel o džehenemi. Nikase, vallahi, na mangava nikoj te osetinel adava. I adalese da keraja akala nasihate, te ova sebepi te ana tumenge popaše akava dini, te ana tumenge popaše Allahesoro rahmet, dži ko tumare kana, ko tumare jakha, dži ko tumaro kalbi. Te ova sebepi te vakeren neso puti korkori ili ko namazi ili korkori ki rat, vakeren: Ja Rab, šungjum adava nasihati. Em avdive vazdingja pe miro imani. Vazdingja pe miri želja. Setingjum bašo neso gjunahi. Ja Rab, oprosti mange. Molinava Allahe subhanehu ve teala se najšuže anavencar te del amen adava so amenge hajri, a te durarkerel amen adava so amenge šeri. Molinava Allahe subhanehu ve teala, avdisutno oruči kova so kergjam le, te ovel amenge kabuli. Em inšallah, ako injam amen sebepi nese phrale phenja te nahranina, te da len hajbe pibe, te ova sebepi te čhinava lengoro bok thaj lengiri žet, dova o Allahi te ugasini amari žet, em amari bok inšallah ko sudno dive. Sa vilea, sa kalvea. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.